Tabii ki burada eleştirilen önemli noktalardan bir tanesi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Amerika'dan Türk Hava Yolları'nda kullanılmak üzere Boeing marka, tip ve nasıl söyleniyor teknik ismini çok iyi bilmiyorum. Boeing uçakları almak için bir anlaşmaya varacakları söyleniyor. Bu da eleştirildi tabii ki. Neden alıyorlar? Almayalım mı? Yani eski uçaklara mı binelim? Alalım. Paramız varsa alalım. Ama tabii ki şöyle bir eleştiri var. Para daha önemli, daha faydalı bir yerde kullanılamaz mıydı? Tabii ki bu tartışma konusu. Çünkü emekli maaşları tartışılıyor. Ondan sonra memur maaşları tartışılıyor. Paranın aktarılabileceği farklı kaynaklar var iken neden Türk Hava Yolları böyle bir girişimde bulunuyor diye eleştiriler geldi.